í eigum með einu marki gegn þremur í Pepsi-deild kvenna í knattspyrnu í gærkvöld. Thelma Björk Einarsdóttir skoraði fyrsta mark Vals í upphafi síðari hálfleiks og Elín Metta bætti öðru við úr víti. Shamika Fisley minkaði muninn fyrir IBVF en Elín Metta gutriði sigurinn skömmu síðar. Valur komið í þriðja sæti með 12 stig, IBVF með 6 stig í fimmta sæti. Stefani Major heldur áfram að raðin mörgum fyrir meistara Þórs KA. Hún skoraði fyrsta markið í kriganum á 13. mínútu. Þetta kallaði þrumuflegur, vel gert og þessari mögnuðu knattspyrnu konu nú leitt. Arna Sif Ásgrímsdóttir tvöfaldaði forustuna á markamínútinni þeirri 43. með hnitmiðunum skalla eftir hotspyrnu 0-2. Stefani Major var aftur á ferðinni á 50. mínútu 0-3, vel gert hjá borgarstjóranum eins og hún kölluð, kostningum lokið, hennar sjötta markið deildinni. Fimm mínútu síðar skoraði Andrea Mist Pálsdóttir fjórða markið, miklir yfirburðir meistaranna 0-4. Miriani Hinglover náði að minnka muninn fyrir að fá enga þegar 6 mínútur voru til leiksloka 1-4 loka tölur. Þór KA með fullt úr stiga í fyrsta sæti deildarinnar 15 stig eftir hennan samfærandi sigur í dag. Leiksloti KR heimi í Frostaskjólið og réði lögum og lofum í fyrir hálfleik gegn vel skipulögðu liði KR-inga sem varðist vel með Hrafnhildi Agnarsdóttur í markinu fyrir aftan sem varði oftar en ekki vel í leiknum. KR gekk ekkert upp við markbreiðablik sem náði forustinu á 20. mínútu þegar landsliðskonan Agla María Albertsdóttir skoraði fyrsta marki nú leitt. Þegar 6 mínútu voru til leiksloka náði Berglind Björg Þorvaldsdóttir að tryggja breiðabliki sigur 2-0 með sínu 7. marki í deildinni þar sem hafi leikið. Breiðablik með fullt úr stiga, 15 stiga á toppnum eins og Þór KA. KR í 8. sæti deildarinnar með 3 stig. Við vorum náttúrulega miklu. Þannig tapaði óvænt í síðustu umferð fyrir Grindavík og það er óvænt að segja að stjörnustúlkur hafi mætt einbeitta til leiks. Sóknarþungi Garðabæða liðsins var mikill, en þeim virtist fyrirmunað að skora, en Björk Björnsdóttir í marki HK Víkings varði allt sem á marki kom. Birna Jóhannsdóttir, 17 ára gömul, skoraði eina mark leiksins á 37. mínútu 1-0. Stjarnan með 9 stig í 4. sæti, HK Víkingur með 3 stig í því 9. Selfoss mættust við erfiðar aðstæður í Grindavík. Isabel Jasmín Albertsdóttir kom Grindavík yfir með markur aukaspyrnu eftir klukkutíma leik 1-0. Þegar 4 mínútur voru til leikstokka náði Alexis KL að jafna metin fyrir Selfoss 1-1 og þar við satt. Bæði lið með 4 stig í 6. og 7. sæti deildarinnar.